salvation. When all we know is doubt and fear, there is only one salvation. We believe, we believe. In this broken generation, when all is dark, you help us see. There is only one salvation. We believe, we believe, we believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back again. We believe. So let our faith be more than anthems, greater than the songs we sing. Oh, and in our weakness and temptations, we believe. We believe, yeah. We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back. He's coming back again. We believe. Let the lost be found and dead be raised in the here and now. Let love invade, let the church live aloud. Our God will save, we believe, we believe. And the gates of hell will not prevail, for the power of Christ has torn the veil. Now we know your love will never fail. We believe, we believe, yeah. We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back. He's coming back again. He's coming back again. We believe. Temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. May 1 nungi 7 tashi ya Nagaland Missions Movement hopta lir. Aser iba hopta dak sendakba nung tongtibang nüngdak ka metetdaktsür. Tesü iba mapang nung NMM envelope lemja liasü. Saka ABAM nung lemtetba ama takümküm nungi iba envelope ji malemtsü. Aser ABAM ajanga dang iba tenlaji NMM nem agütsütsü. Saka asenoki maneni dang NMM asoshi sarasadem nung nungi ta yariti. Tanü ya NMM hopta asünungji ni mission sermon ka asenok den lemsatepner. Arogo mission kechi asütsüla? Küm aika dang iba onük nung tangatetba jenti lemsatepba discussion agia arogo. Arogotem, tamangertemi, aser mission agency balalai tangatetba balala dak amendaker mission mapaji inyaker tanü. Kari osang tajung sayutsüngiba aser evangelism nung temulung agütsübaji mission ta angateter. Kari arogo atemba church planting aser tamanger telok tentettsübaji mission ta angateter. Mercy and compassionate ministry ji mission ta karibo ano angateter aser yamaji inyaker. Kari sensaker aser tenüngdakba purtem dangi social justice benarutsübaji mission ta angateter. Pei lenük atena wor osang tajung agi matongba nisung telok, unreached peoples group dangi ministry benaobaji, parnok rongnung mission inyakbaji mission ta kari angateter. Karibo healing aser deliverance mapaji arogo mission ta angateter. Item tangatetbatem, perspectives tem nungjagi mission statement ya adokdaktsür. Mission vision ya yanglur. Aser iba mission statement aser vision nungji amendaker mission agency aser arogotem balalai mission mapa tanü inyakteper ta asenoki angateti. Arogo mission kechi asütsüla? What should be the mission of the church? Iba tasüngdangba ya kanga dang tongtibang. Saka iba tasüngdangba asoshi telangzübaji mabushidang, asenoki tamasa Yisu asoshi mission ji kechi liasü ibaji reprangdangdi. What was mission according to Jesus? Ibaji tamasa asenoki reprangdi. Yisui mission koma define asü? Mesüra pai mission mapaji koma inyak? Koba mission mapasa inyak ta asenoki tamasa reprangdi. Aser iba telangzübatemji Luk 4:18-19 nung asenoki zülua angutsü. Luk 4:18-19 nung asenoki ibaji zülua angutsü. Yisui iba public ministry tamasa Galilee tesem nung tenzük. Aser iba tesem nungi Nazareth-i ao. Nazareth nung alidang Sabbath anogo ka nung, pa nem synagogue nung Isaiah kaket nungi azüngtsü asoshi pa nem kaket amoktsü. Pai Isaiah 61:1 nungi 2-ji yamai azüng. Kibuba Tanela kü dak lir. Kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsüngitsü pai ni mezüja shimtet. Puka lirtem dang techiokba sangoktsütsü. Nüpokertem tenük lapoktsütsü. Ajemerba nisung nüji küma yoktsü. Kibubai agizüktsüba küm sangoktsütsü asoshi pai ni yok. Kibubai ayongzüktsüba küm, agizüktsüba küm sangoktsütsü asoshi pai ni yok. Yisui azüngba laishiba tokongtem nungji tasüngdangbatem itemi asenoki angutsü. Mezüngbuba nung, is there a socio-economic message to the poor in these verses? Socio-economic message ka sensakertem asoshi yangji tana lir asü masü? Aji tamasa asenoki asüngdangdi. Tanabuba nung, Yisu mapang nung sensakertemji shirnok liasü? Who were the poor in Jesus' time? Mesüra bangla, whom did Jesus have in mind when he used the term poor? Ta, tanabuba question ji ibaji asütsü. Tasembuba nung, tanü tensa nung sensakertemji shirnok? Who are the poor today? Pezübuba nung, sensaker dangi osang tajung bena arubaji, mission inyaktsü asoshi, jatetba arogo ka asoshi, koda tongtibang? How significant is bringing the good news to the poor, a task of the church called to do mission? Iba tasüngdangba pezüji asenoki Yisui azüngba laishiba tokongtem nungjagi agitettsü akok. Tamasa asenoki mezüngbuba tasüngdangbaji reprangdi. Sensaker asoshi item tokongtem nung socio-economic message osang ka lir asü masü, ibaji asenoki reprangdi. Aser telangzübaji asenoki tokong 19 nung asenoki angutsü. Kibubai agizüktsüba küm, Kibubai agizüktsüba küm olung nungji asenoki socio-economic message ji angutsü. Lai ratetertemi yamai ashir, lai tokong 19 nung Kibubai agizüktsüba küm, the favorable year of the Lord zülua alibaji, tenembuba küm, 50th Jubilee year dangi tuyur ta parnoki ashir. The favorable year of the Lord refers to the 50th Jubilee year. Aser ibaji laishiba kaket Levi 25 nung yangji asenoki zülua angutsü. Jubilee küm nung linük nung aliba alar aser sensaker ajak atema talenba nungi nüji aser alangzük osang tajung agütsü. The Jubilee year brought the message of deliverance and redemption to the poor. Talenba nungi nüji agütsüba. Aser socio-economic talenba nungi alangzükba ajanga item sensakertem religio-political life nung temelenshi jenti dang bena arutsü. Linek nung taneptsü angu. Tepela liasü, nüji aser alangzük osang tajung agi asüng ta asübaji asenoki ajiteter. Anungji tenembuba küm ajanga sensaker dangi osang tajung bena aruba reference baji Yisui Laishiba nung ya agiteta, pai Luk 4:18, 19 azüngba jagi pai declaration ka agütsür. Iba mapaji inyaktsü asoshi, iba mission mapaji inyaktsü asoshi ni arua lir ko ta pai declaration ka agütsür. Anungji sensaker asoshi item tukongtem nungji socio-economic message kaji lir ta asübaji asenoki angateter. Tanabuba nung, who were the poor then? Yisu mapang nung sensakerji shirnok liasü? Iba telangzüba atema ya asenoki Tasen Lai nung Greek ojang ka reprangtsü nüngdaker. Greek oshi nung sensaker ta asüba ya potokos. Aser potokos teratetba temji itemi lir. Mezüngbuba nung, shiba tetsübu agi temokok koleper aser teperem kuroker alir, one who cowers and crouches in fear. Ibaji potokos sensaker ta ratetja lir. Shiba tepezük tia, wretchedness and helplessness ajanga mishi metsüa dang alir itemji sensaker. Tasembuba nung, taküm nung essentials kecha maliba aser manguba takümtem. Tatisüki, chiyungtsü malir makabatem, süshi tabentsü malirtem, makartem, learning malirtem, education malirtem, rongsen malirtem, family member shinga malirtem, attention shinga ya magütsürtem, aser concern aser temeim mangurtemji sensaker ta ratetja angutsü. Pezübuba nung, tajemrepba jenjang nung alirtem, lowly in social status, itemji sensakertem. Pungububa nung, senmang makartem, inheritance malirtem dangji sensaker ta ashir. Trokbuba nung, yasüta tsürar alirtemji sensaker ta asenoki Laishiba nungji shia angutsü. Tenetbuba nung, politically powerless people are the poor people ta asenoki Laishiba nungji rateta angutsü. Tibuba nung, taküm alitsü atema, tangar taochi aser teyari dang nüngdaka alirtemji sensaker. Tukububa nung, madam mapensartem, nükpokertem, tsüngtsükertem, ritsüra tashidak keta alirtem, tenarong tajak, temenen tanelai pua alirtem ajakji sensaker ta potokos Greek olung jagi ratettsü. Maneni dang ano Tom Houston-i pai züluba article ka nung sensaker teratetbaji pai yamai agüja lir. Tom Houston ya British and Foreign Bible Society nung Executive Director liasü. World Vision International nung President inyak. Aser Lausanne Committee for World Evangelization nung pa International Director liasü. Anungji pai ratettsübaji yamai lir. Sensaker olung ratettsübaji yamai lir. Number 1, ali melen sarutemi ozüng dak alema sarusajiba ajanga rishikangshi tia ajangshirtemji sensaker ta Luk 3:12, 13 nung ajemdaker pai ratettsü. Ali melen sarutemi ozüng dak alema sarusajiba ajanga rishikangshi tia ajangshirtemji sensaker ta pai ratettsü. Tanabuba nung, karbo kanga dang meranga abasen ajak sipaitemi, mesüra telok balalatemi rakzüka toker. Sen talila kinüba mechi nung, na, sipaitem jagi sen talila kinüba mechi nung, tangar meranga abasen ajak parnoki rakzüka toker. Item tia ajangshirtemjia sensaker ta pai ratettsü. Aji Luk 3:14 nung ajemdaker pai ratettsü. Tasembuba nung, tiyazü kuli bener arua aitsüba tia ajangshirtemji sensaker ta pai Luk 3:14 nung ajemdaker pai ratettsü. Number pezübuba nung, o bendangeri, o bendang lateta magütsüidang, meyipa yokba tia ajangshirtemji sensaker ta Luk 18:2, 5 nung ajemdaker pai ratettsü. Pungububa nung, ozüng tesayurtemi mesüra tezülurtemi osettsüset mesüra rongsen rakzükba tia ajururtemjia sensaker ta pai Luk 20:47 nung ajemdaker sensaker teratetbaji agütsür. Anungji Tasen Lai teratetba, potokos teratetbatemji, Aser pai ratettsüba mission mapa nung kanga dang mungi nisung kati ratettsübaji kodang reprangdangdir, sensakerji shirnoksa ta asübaji asenoki jungjunga dang angur. Anungji sensaker ta asüba ojang nungji item ajak ya tena lir ta asenoki angateti. Tasembuba nung, who are the poor today? Tanü tensa nung sensakerji shirnok asütsü. Mezüngbuba nung, tanur shiba school tajungi moteter, mesüra community koba nung school tajung mali, electricity maka, safe drinking water mangur, aser tanga critical services kecha mangur, item nüburtemji aser community ji sensaker ta asenoki angateti. Tanü tensa nung health care afford mesütetba nüburtem, vitamin capsule kata mechidangba nisungtem alirko ya, itemji sensakertem. Malnutrition agi kangshirtem, shirangdang mozü alia mechitetba nüburtem, common illness agi shirangdang mozü tejang ka ana aji nung odang junga toktsüba tashidakji, saka iba tashiji manguteter, maliteter, itemji sensakertem tanü tensa nung. Tetsürtem, tetsür asüba agi chiyungtsü ishiba agütsüba, nutrition junga magütsüba, aser tebur dang nungi mapang talangba mapa inyaker, mapaji tasakba inyaker, saka tetsür asüba agi ta ishiba agütsüba, item nüburtemji sensaker. Pezübuba nung, socio-economic status, gender, ethnicity, aser geography tsütsü ajanga marginalization aser victimization ajururtemji sensaker tanü tensa nung. Pungububa nung, peria dang lir amai, kaita dang lir amai, saka kote masüba tia tensa ajurudang, tatisaki economic shocks, food insecurity, climate change, aser tang wara tashidak COVID-19 ama ya ajurudang, parnoki alibatemji kenung dang samadoker, itemjia sensaker telok lir ta asübaji asenoki angateti. Trokbuba nung war ajanga, civil strife ajanga, revolution ajanga, terrorism ajanga, aser tsüraburi toktsüba, abandon asüba ajanga lajar akümba, orphan akümba takümtemjia sensaker tanü tensa nung. Number 7, kidang kibong nung tashiyim ajururtem, those who face domestic violence at home, itemjia sensaker. Human trafficking, drugs, aser prostitution tia nung alena lirtemji sensaker tanü tensa nung. Tibuba nung, sorkari sensaker meyong schemes aser relief bener yokba parnok ket metongi samadokba ajanga, talidang sensak tiai ayirtemji sensaker rongnung sensaktiba ta asenoki angateti. NITI Aayog Sustainable Development Goals 2019 to 20 India Index ajanga parnoki sensakba poverty figures ya kar yamai agüja lir. 2018 nungi tenzüka India nung 22 states aser union territories nung sensakba ya, poverty ya talidang kümadokogo ta parnoki report agütsür. 2018 nungi tenzüka 24 states aser union territories nung nisung timba ka yasüta tsürasüta dang alir ta parnoki bushitetuko. 2018 nungi tenzüka state 25 nung aser union territories nung income inequality ji kanga dang olua kümogo ta parnoki aji report agütsür. Anungji India lima nung sensakba tia ya tuluba dang, timba dang kümdar ni ta asübaji NITI Aayog SDG index ajanga asenoki angateter. Süra asenoki sensakertemji shirnok, tanü tensa nung sensakertemji shirnok, Yisu mapang nung sensakertemji shirnok ta asenoki reprangogo. Süra bangla sensaker dangi osang tajung bener arutsübaji mission inyaktsü asoshi jatetba arogo ka asoshi koda tongtibang. How significant is bringing the good news to the poor a task of the church called to do mission? Sensaker dangi osang tajung bener arutsübaji kanga dang tongtibang lir. Item genuine reasons, mesüra bangla strategic reasons, kulitem asenoki tang reprangogo. Iba ajanga dang mission bo minyaktsüla. Saka Yisui iba mission ya kanga dang nendaka inyak nungji, asenokia sensaker dangi mission inyakba, mission bener aoba, osang tajung bener aobaji asenoki maneni inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Yisui inyak nungji asenok inyaktsü tim. Yisui parnok kanga dang anep alua tenzük, anep alua yari. Anungji asenok nüburtem ya, arogotemi, aser tamangertemi, iba ama sensaker den mission mapaji inyaktsübaji kanga dang tenüngdaktsü. The COVID-19 pandemic has opened the doors like never before to engage in the mission to the poor. Tsüngrem tenüng asangerdi, kechiaser iba mapang nung, iba tensa mapang nung arogoi nüburtem aika dang, sensaker aika dang yariogo. Mission mapa parnok den inyakogo. Osang tajung parnok dangi benuogo. Iba asoshi kanga pelardi, Tsüngrem tenüng asanger. Maneni iba mission mapa ya precision logistics bendena, data collection tajungtiba nung renema, tuluba tajungba nung iba mission mapa ya inyaktsü asoshi asenoki merangtsübaji kanga dang tongtibang. Luk kaket nung Yisui sensakertem asoshi osang tajung bena arutsübaji timla agi mushia liasü. The message that Jesus brought to the poor was filled with hope. Temenen talenba, tashidak tamajung, rishikangshiba, mezüngmeshiba, tajemerba jenjang, socio-economic burdens, makamai tia, alar tia, tashiyim agi tim atemba temji teti asoshi masü ni ta Yisui timla osang bena arutsü. Those are not perpetual. Ken asoshi dang lir. Aser Yisui timla osang agütsür. Kong Yisuji Kibu südir, yangji taneptsü alir. Kong Yisuji Kibu südir, temenen tatokba angur. Kong Yisuji Kibu südir, nüji aser alangzük osangji angutsü. Nüji aser alangzük osangji alitsü. Anungji Yisui timla bener arutsür. Yisui inyakba amaji arogoi, sensaker dangi osang tajung bener arutsübaji tang ya mapang tajung lir. Sensaker dangi timla osang, temeim osang, aria bilemtsüba osang, temeim mapa, act of kindness, aser tesünep osang bener arutsübaji arogo mission lir. Yisui sensaker den engage asüdang, parnok taküm nung temelenshi jenti bener arutsü. When Jesus engaged with the poor people, he brought transformation in their lives. Süra iba kasa mission baji asenok arogo nem, tenzüker nem, aser amangbabur nem ibaji nunglokjakar. Anungji iba mission ji inyaktsübaji kanga dang tenüngdaktsü ta asenoki angateti. Tensa mapang tamajungba ka dangi aodang, arogoi Yisu nungi ajizüka, sensaker dangi mission inyakba amaji, sensaker den mission inyakba amaji, asenok ya mission mapaji maneni inyakti ni ta iba sermon ajanga nüburtem ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak maneni moajang. Alima mapang ni kong tang kümogo, Tsüngrem chirtem kidangi oti. Tang na jajaba lenmang shitak tongtima, tajung kilir ta Kibubai shitima. Kisüshir torotemi, kibur ki shitak metet, arem meta nungi kidangi shilanger. Saka kü nüburtemi shitak meshisadanger, tangar kilemang nung noktaka lir. Ken mapang chuba kati benjong yanglu, tarunertem ajak jaoker. Saka nüburtem jenti temulung magütsü, par aliwa dang balala isenshi. Isüshir torotemi, kibur ki shitak ajak metet, arem meta nungi kidangi shilanger. Saka kü nüburtemi shitak meshisadanger, tangar kilemang nung noktaka lir. Yisui ashi, tatema tongtashi, parnok ajak odang indakjang. Tsüktajung den külemi Tsüngremer tsüka to, parnok sadangtsü anogoji aru. Kisa shirurutemi kibur ki shitak metet, arem meta nungi kidangi shilanger. Saka kü nüburtemi shitak meshisadanger, tangar kilemang nung noktaka lir. Sarasademer. Temeshi, tianglo taküm Tsüngrem, nai nungloktsüba mapa ka inyaktsü asoshi, arogo nem aser nüburtem nem, ne chirtem nem, khuret agütsü nung ne tenüng maneni dang asanger. Nai inyakba mission onoki continue sa iba alima nung inyakdang, nai onok nem tanela tejembiba agüjang, mangdang agüjang ni ta sarasademer. Arogo ajanga aser ne chirtem ajanga ne mapa tulu inyaktettsüsa, na maru tashi inyaktettsüsa, Oba tashi tasen ka agüjang ni ta taochi mishia dang sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen.